Koson oi hala project akam tangchilo ma? Tang thekthelo ti oi. Tangte penang ne ta lapu masi do-o do ti oi. Last date ke nangkelelo oi anta. Kelang lo ti oi, ne ta patang thektherek lo ti oi jo. Ne washroom damnang de oi thelang ho. To dam to. Mai, pamat bor det arloso nangcholong lo thi single lo do thu lo yo. Upai avedet lo ke. Facebook along ta lasi. Hashtag single life is best. Hashtag no girlfriend, no tension. Single is best. Hashtag single life is enjoying. Upai kave ong tok nangsi. Oh sir, nangli ke kopilo cho-ikpo ke ho? Sa nangvanpi lok ko. Sa kali ko hala coffee le van o, cappuccino, broccoli, sokoli jok lam. Ha? Laso coffee ke ave ke sir? Ave te hala pirthe along ador so ne ke chohormu le van o tika. Ave thani lang BMW ta humni do. Anke bike ta humkep do. Coba ibu sir, duduk nangthek lang ke, na nangkeng nasi ke van ta. Dan lang thana. Ayo sir, kita sir, sir. Ni chungji lapu sir, chungji, chungji. Arju tha he, longhong kajon pho do ne long ke. Oh, wow. Wow, ta long chit po bonong phong ke. Arju chit po bonong phong ke. Yes. Hello, nangmen pilo korpi? Pinso te he, Korean thilong le pinang bon, chongpeng si mat he. Nangmen pulo korpi? Nang korpi tu thekok ke, kama korpi lo? Darling puno mante. Oh, sene nang chepatar thap re. Sorry ni. Aya. Chonghoi lo oi. Phaltu ti oi la, so pinso he. Chongthui rok ti oi la, arloso thilong le pinang ason la. Ale avi lo oi la, hai tame chingki re. Ngo chepharjak ni damang de. Ho. Anpar arloso phan chongthui lang manta. Ing om chop chop lo bon nang kardep ong si jo. Aya. Ning chepa binong ni sar, kaprek long thu vegi nangli. Ning alam lut ko, aya. Poro binong man pino ho. Ha? Ing om chemai thang liko, er chop chop lo jo.